Puloni Congress atumpen, Puloni along Congress ke jake chok chi puthak phirang ke amai kang nipon. Kardom, ne liberta life than bang phi, Sami Rini Mailin timongpi. Asnon ang ton pen berta arjuponik tha. Keja pangjong si, keja ke misen ave pute, kachithak ji ang ring do kok titi. Son si pinini phai pho, anikang sam por phai plia por malom pen. Puloni constituency ke parlo, Puloni Congress song atumpen, phirang ke amai ki phapon. Phirang ke amai ke phapon nang ko athi ke dak Puloni constituency along ke japhan ningkang sam se chipaklang pon. Athe ke dam tangar ni Puloni along Congress song ke claim ke dam mi pik. Son jip teron ke jahut ke. Bonta non men ke jabang nang lar plodamat. Puloni Congress along 90% atum ke. Ning sam dunde. Athe don sing singnar aning hangaling si claim pon. Lapen radaphan japon thekte. Non het jong MP election ta nang lepo. Bonta dak Puloni along ke non puta radaphan mai ke phapon ji alam ta ave pinlang. Lapen radaphan ke japon thekte. Lasi lasona ke jake nang nelo. Lasi sanjip terona phansi puthot Puloni constituency along ke nang sotlo. Jongsi nang lar pipe pute dak Puloni along Congress atung anke chirap cheto don thekthelo. Lasi sanjip terona phan dak Puloni along pangni pon thupen Puloni constituency along ke Congress hai thuvek ji basi phirang ke amai along ningje pon. Puloni pen pinchong rong pi berta life. तुम फेरंग के माई के फापन अलम थे न तुम थान पई मा पी थे सिबी पिनेंग तुम फेरंग के माई फापन नंग कok ma kardom anang litum la ferang ke butung dak ini litum malong na ke tong polisi kurang tu asini litum pini dak ferang ke amai phanang kok mate media bitung ke tong am dame phanang kok lam pe bang lapuan lo litum Puloni Congress hoi pen lili VP vice president la ferang ke amai ke phanang kok lam pe bang lapuan lo Nilitum Puloni long jitu non leadership jitu nang keja nang jali na bang nilitum ining kang samsia joini nilitum pini stame la nilitum hoi nili vice president ahin pen stame nilitum ferang pia mai kang ya thegi la pulo ini kang samsia tim ke la pulo je kwana bosor de kwana ningkan pende nilitum Puloni mondol committee sengdet pen nilitum non executive mondol Tangi pilang Puloni along nilitum polling session 28 do anta nilitum full pleasure nonta committee seng sipilang asola ma puthaksi thithini ningjel tung bang pini ferangke amai phanang kok ma inang ko alam the lala solong thaksi isi pangbar damang po athe isi party polote asontina party jolo nilitum ta national party congress tami Puloni long ta du tangkring atum du aku pengen klaim mening hang atum du si solama phake ni kang samsi du koklo jitu non la non Puloni long congress hoi nang ki khibom bange dorsing singnar sinang khibom isuman alidar athe udam polote sonjit teron azad noi dake apodin mesi dake ki khitang Puloni constituency ke Puloni ara credit do mati sonjit teron bhange ta sonjit teron mani kang sam abang siki ong pulo so joy ni lo se hok lo la si ni kang samsi la jo ji non nang ki khibom congress long so joy ni sin tum pini ferang ke mai mang ing yang kok nilihin mondol hoi pen ke la lo non mat ke si walang li non la media bang photo la pen non youtube kanjong ketan teron na sango la pen youtube pen dak PCC ni bani pen leadership tunduk perang budi tunduk ahok lo nili tundak Puloni abang ke claim bang asabu katorado leadership mate kechok che la songgong athe dak la so jiting ki Puloni constituency aprang ke Puloni constituency ke congress abang ke dak abang ke claim ke dam misen isorsar morsar pulahai alam klangke athe nidita non pini penali congress claim bang kali athe hu 99 pen senglok millennium 2000 pen 2001 ke active workers ni claim that pen neli youth congress president mondol youth president nang man lo tani la sona kisung ke boy kaching kha ming kha ma chosar morsar la hai thedong le la pen that pen api youth congress president man that pen api neli VDC chairman nang man that pen tani tung Puloni constituency ke claim kang sam ke dam kang sam la son chi se theglong
500 ไปแล้วกันลง500 kali non iprang ke bang jong hilang non MP election nang te bom lo MLA nang te bom lo pen non town committee ta election nang le bom po 500 pen adim bang ke mu 100 pen si alang long choji la so te nga leadership du pulote rar tum prai 100% aning ke dog de tu si ke on plus non itum ke dang bom non het jong lang lem selection ta son dak thak lo dake fuluni ke manuting da bang puta dake klem bang pu ke sabta malik lo anutin da responsible dolo dake nang camping dore la nang camping dore la so camping dore te munit dam elo munit kar ele la bang alang kan je ke ang puru pulong ta bang athi dak a hemari pu phan bang se a hemari ra klong ko dak nang dun nong le puti kuma bang pu si dak rasniti klem sila sona rasniti la so itu ke the ke dinga munit ke lai kan je bang ke alang itu mahin pe ke chok chi pusi jong dam pen inu alang thedung buji det chini det abang pu blok te mani mai meeting along sa amen pu pon pe det mate ko pini alam kang ni kang wa ke chiken ke det la sumni ne phan mai long ni menang taram pon pe det la sumni phan arji pen tur piji pu la ke alang bang ke angkur abe phulong abe la salam sa alam ninji la ke leadership ke mani arji kali pen amuson kali usi ne jongna mondal mohira kongres pono seva dol pono pen APCC 3 PCC a presiden gote anta ke claim ke dam podan misen siteme angbong kopi tong hodak pen kichok che ajoni pen dak tiket ingon munit phan manghumi me la somunit iti si congress pen do alang che pharlo BJP dunji pe la somunit men ke banang che pharlo phan phulni lo ikup na somlo phulni phan pamang hukrong lo phulni ko an ma congress aputung ban ke difang et sila sona leadership abang bang ke dak phuluni constituency dorsing singnar pupu abang phuke rat tu maning ke kroy bang ke 100% along panalang 10% si rat tu maning dokchok la so joni si non bang ke leadership dukok lo isi ang long lo ke tike jon si dunai pulo non bang ke tike joni dukor awar size assistant si dukok lo non bang ke inut long claim nonji la ke la so amunit la ke la so party and vision and dak dukok lo amma si rat tum PCC tum an APCC a president a secretary a mondol mohila a mondor hari a president a secretary tunta kuma si hokpet a munit kulni phanja poni po ay tuwar ki mi chong hong prong lo si a hokpet non ke dobom Sanjib Peron district a secretary alang ke non head pen le alang da party ke claim kali kisung huta alang kulni ang kang pan se rap pen non dobom aprang cari bom ta kongres song si dobom non duk cari bom ta alang Kongres no arjap tibu